أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dapat berkumpul pada sore hari ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kebaikan kita ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala kiranya mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kita kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan kita semua dipanjangkan umur dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita hidup beriman, mati membawa iman, husnul khatimah, selamat di dunia dan terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu, bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Sifat yang keempat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala kita kenal, namanya مخالفته للحوادث, yang artinya bersalahan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi segala yang baharu. Maka mustahil bersamaan Allah Ta'ala bagi yang baharu. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "ليس كمثله شيء." Artinya tiada seumpama sesuatu. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia banyak memberi tasbih pada Allah Subhanahu wa Ta'ala jua adanya. Lagi kembali kita mengetahui ataupun mempelajari di antara sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala di antara 20 sifat, yang keempat namanya مخالفته للحوادث, yang artinya bersalahan Allah Ta'ala itu bagi segala yang baharu. Jadi ada Allah, ada nang baharu. Baharu itu artinya baru. Otomatis adalah makhluk. Jadi tiap-tiap nang diciptakan ngarannya baharu. Karena baru, hanyar. Lah, ini baharu lawan bahari itu bahasa model Malayu. Cuma bahari tapakai haja kita lagi. Bahari kam jar. Mun jaka aku bahari kadanya aja. Han? Ya leh, apa? Lah misalnya tah, inggih, jakanya bahari aku kawa jar makan tu tahan dua tiga piring bahari. Nah, ya lah bahari. Nah, mun wahini ti kada kawa lagi. Han wahini sambatannya. Kadada baharu, kadada. Nah, wahini lah lalawanannya. Padahal bahari itu lawanannya baharu. Nah, inggih, itu bahasa bahari itu lah. Bahasa dahulu ini Melayu. Nah, jadi nang baharu itu artinya selain daripada Allah ngarannya baharu. Nah, inggih, nang masih wallah alam nih. Nah, inggih. Nah, jadi Allah Ta'ala itu sifatnya napa? Yang keempat, kada mau sama lawan makhluknya. Nah, itu ha. Nah, di mananya? Baik zatnya, baik sifatnya, baik perbuatannya. Jadi nang ketiga-tiganya tuh kada mau sama. Inggih, misalnya Allah Ta'ala zatnya, inggih zatnya lawan makhluk, misalnya kita anggaplah manusia dahulu. Inggih, mustahil Tuhan tu sama kaya manusia. Misalnya Tuhan kaina kita akan mempelajari namanya melihat. Inggih, Tuhan tu mandangar. Tuhan tu berkata-kata. Nah, kita harus yakin di hati. Makanya ini apa, mukhalafatuhu lil hawadis didahuluakan. Kanapa jadi dahuluakan? Supaya kena kawa manampik ketika kita belajar sama mandangar, belajar basar melihat, belajar kalam berkata-kata, kita sudah kawa manampik, oh, Tuhan tu kada kaya kita pendengarannya. Tuhan tu kada kaya kita penglihatannya. Tuhan tu kada kaya manusia berkata-katanya. Kenapa? Paham, mang, sudah di muka sudah dijelasakan, Tuhan tu mukhalafatuhu lil hawadis. Nah, jadi ketika kita bacabur di pintangan sifat sama kaina mempelajari, pintangan basar melihat mempelajari, pintangan kalam kita berkata-kata mempelajari, kita sudah bibas daripada meumpamakan Tuhan tu melihat kayapa-yapa. Nah, lah, inggih. Jadi Tuhan misalnya leh melihat kaina. Inggih. Nah, melihatnya Tuhan tu kaya kada kaya kita macam manusia. Napa kita awan manusia? Kita awan manusia ini bahajat lawan mata. Bahajat lawan cahaya. Itu melihatnya kita. Mata ada, cahaya kadada, gelap ngarannya. Sama ai jua. Yalah, bahajat lawan mata. Amun kadada matanya pun maaf kada melihat. Leh, itu manusia, apa, manusia. Jadi Tuhan itu pang bamata kaya manusia jua lah. Mustahil lah. Nah, inggih. Makanya tadi. Nah, inggih, jadi itu kalau melihat itu nang kaya kita ini manusia. Inggih, ada matanya, jadi kada melihat am. Ya lah, inggih, ada matanya tuh. Nah, ya lah, inggih, tasipak sarabanya kan kada melihat jar. Ya, iya ta. Itu manusia. Nah, Tuhan kaina inggih sifatnya napa? Kalam. Inggih, kalam tu apa artinya? Berkata-kata. Nah, berkata-katanya Tuhan macam kita lah. Inggih, macam kita lah, misalnya ada muntungnya, ada ilatnya. Kaitu jua lah, mustahil. Kenapa jadi mustahil? Karena kaya manusia. Tuhan itu mustahil kaya makhluknya. Mustahil kaya manusia. Bah pang kayapa? Kada bulih kayapa-kayapa. Nah, kaya itu kalau keyakinan kita ta. Karena amun kawa diumpamakan, karena kita maumpamakan tu pasti sudah apa nang tersirat, nang tersurat sudah. Artinya terbayang-bayangakan nang ada, itu nang kita kawa umpamakan, nah mustahil Tuhan ta kaya itu. Nah, jadi nyaman aja lah. Nah, inggih. Jadi itu zatnya ta. Nah, jadi kena Tuhan nang inggih berkata-katanya kada bamuntung kaya kita. Tuhan mendengarnya kada batalinga kaya kita. Nah, mustahil. Itu pintangan zatnya. Nah, mustahil jua Tuhan itu napa, apa, Tuhan itu sifatnya bersalahan bagi segala makhluknya nang baharu itu napa pada sifatnya. Nah, sifatnya demikian jua. Tuhan inggih napa sifatnya, misalnya kasih sayang. Ya leh, inggih kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, misalnya berapa buting, inggih bermacam-macam kah, samacam haja kasih sayang Allah tu kita itu pang sudah, lain kita. Kita bermacam-macam. Inggih anak tiga, kadang-kadang lain sayangnya. Makinnya mun bini tiga, makinnya. Ya leh, inggih lain-lain, kenapa garang? Karena kasih sayang kita lain lawan Allah Ta'ala. Kasih sayang Allah Ta'ala tu kaya itu pang sudah, kada kawa diumpamakan kaya makhluknya. Nah, itu tu sifat ta. Nah, inggih. Kemudian tu pulang Tuhan itu mustahil inggih bersama lawan makhluknya pada perbuatannya. Contoh perbuatan Allah Ta'ala napa? Misalnya Tuhan inggih menjadiakan sesuatu. Tuhan menjadiakan dunia, Tuhan menjadiakan manusia, Tuhan menjadiakan binatang dan sebagainya. Itu perbuatan Tuhannya satu aja. Inggih, kada bermacam-macam tu. Amun kita lain. Inggih, ibaratnya kita maangkat banyu sagayung lawan maangkat banyu lawan saimbir, bida, kekuatannya bida. Han, berbeda-beda, Tuhan tu kada. Han, beda, pokoknya kada sama kita pang. Halah, ini kada sama. Kalau misalnya Tuhan inggih maulah dunia talapah sedikit, maulah nusia tanyaman, kada Tuhan, sama aja. Nah, ya makanya tadi beda lawan makhluknya. Itu kita yakinin kita lah. Nah, inggih. Sekalipun kayaknya kita misalnya kita mempelajari sifat kalamnya Allah, kan ada Al-Quran. Al-Quran itu apa sebutannya? Kalamullah. Nah, sebutannya Al-Quran itu kalamullah. Lalu kena kita jangan sampai inggih itikad di hati itu pang perkataan Allah, macam itu pang bunyinya Allah bapandir, mustahil. Nah. Cuma kenapa jadi macam itu tulisannya ada di Al-Quran itu kalamullah, ada bahwa sebagainya? Jawabannya karena nabinya urang Arab. Itu dah lah. Nah, itu dah lah. Lah, makanya Allah Ta'ala turunkan melalui malaikat Jibril dengan bahasa Arab. Nah, kaya itu. Jakanya orang Banjar, wallahu alam. Bahasa Banjar sapa? Nah, jakanya pang, cuma jaka nang kada mungkin terjadi. Nabi udah habis sudah. Lamunnya jahar ada nabi, nabi palsu ngarannya. Jelas banar, yakin banar kita lah. Karena khatamun nabiyyin sudah Nabi kita Muhammad. Nah, inggih, jadi kita jangan sampai umpatan orang, artinya bilang kada baisian keyakinan banar. Mun sawat tuh ada maumpati orang mangaku nabi, umpatan mangaku nabi salah, umpatan pun salah jua. Nah, kenapa jarang kita yakin Nabi kita Muhammad adalah penutup nabi dan rasul. Imbahnya ngaran pun panutup. Mun panutup tuh ngarannya habis sudah. Nah, jadi kita yakin demikian. Nah, lalu ada kita mengenal misalnya kalamullah, jar kita ngarannya Al-Quran. Nah, inggih mustahil Tuhan tuh macam Al-Quran bahurup, inggih baayat, inggih napa lagi basurah macam itu, mustahil. Nah, karena itu macam baharu. Nah, bah pang kayapa Tuhan tuh kada nang tahunya. Inggih kada nang tahunya sekalipun Jibril. Cuma Jibril disuruh menyampaikan tuh kenapa jadi bahasa Arab? Karena nabinya orang Arab. Nah, macam itulah. Nah, lalu bahasa Arab, lalu ada huruf, ada ayat, ada surah. Nah, itulah. Nah, inggih. Adapun nang susunan-susunan tuh itu mulai Sayyidina Utsman itu. Lah, mulai Sayyidina Utsman kisahnya, asalnya Tuhan menurunkan Al-Quran itu inggih sekaligus kaya itu dulu. Sekaligus itu orang Tuhan. Cuma karena Jibril menyampaikan lawan Nabi kita disuruh Tuhan baangsur-angsur. Nah, baangsur-angsur tunggal ikitan. Padahal Tuhan itu menurunkan Al-Quran itu sekaligus langsung. Nah, sekaligus tak. Cuma karena ketika Jibril menyampaikan lawan Nabi kita, nah itu nang baangsur-angsur. Nah, sesuai kadang-kadang keadaannya, sesuai daerahnya, sesuai napa waktunya diturunakan uju ini ayatnya, ini Qurannya. Nah, selama kurang lebih inggih berapa tak? 23 tahun kurang lebih. Ya leh. Nah, inggih. Nah, ketika Jibril menurunkan tadi dengan Nabi kita, di situlah lalu ada bahasa Arab. Lalu Al-Quran itu menggunakan bahasa Arab walaupun ngarannya kalamullah. Nah, macam itu kali kalamullah. Jadi bahasa Arab lah. Nah, inggih. Bahasa nang paling dicintai Nabi adalah bahasa Arab. Adalah. Nah, inggih kita perlu tahu nih lah, inggih kan bahasa banyak nih. Lah inggih, inggih cuma nang kita mun kita handak mengetahui nih, nang bahasa kitanya Nabi itu bahabar. Nabi itu bahabar cuma sagan dituruti. Jar Nabi, aku sangat cinta dengan bahasa Arab. Bahabar kisahnya. Cuma habariyah bimakna insya'iyah ngarannya. Bahabar cuma maknanya mamarintah. Nah, manyuruh. Nah, jar Nabi napa? Aku cinta dengan bahasa Arab dengan tiga alasan. Aku katuju banar bahasa Arab, cinta bahasa Arab nih. Inggih dengan tiga alasan. Mudahan kita cinta jua. Inggih. Yang pertama jar Nabi napa? Kenapa aku cinta dengan bahasa Arab? Karena aku orang Arab. Alasan pertama. Nah, jadi karena aku orang Arab. Nah, jadi bahasa kitanya telah inggih Nabi itu ngarannya hubbul watan minal iman, cinta tanah air. Nah, lah cinta tanah air, inggih sebagian daripada iman. Nah, inggih cinta bahasa kita dan sebagainya. Nabi itu apa ngarannya bahasa kita menggambar lawan kita. Cintai jua kita nih orang Banjar, kita nih orang misalnya Binuang, sayangi Binuang. Hidupakan Binuang. Kita orang kampung, kampung manakah? Nah, inggih hidupakan kampung, cintai kampung. Inggih kenapa garang? Karena termasuk mencintai kampung, mencintai banua kita sebagian daripada iman. Amun makin luas di Indonesia ya lagi ya. Cuma itu luas banar pang. Nah, nang di kampung haja ya lah, istilahnya kampung saurang, tanda kita cinta, tanda sayang lawan kampung, hidupakan, ramiakan, itu sayang berarti. Jangan aku asa aku ah, maraha jiran, maraha kampung, galap kada papa, asa saurang tarang kada mau. Itu kada sempurna imannya itu. Ini babawaan, nang pas babawaan, inggih, biar ha maraha lapah inya. Maraha kada dikatujui urang inya. Maraha kada dihirani urang inya. Inggih, maraha kada diupah urang inya, kada apa. Yang penting kampungnya maju. Nah, itu nah hebat itu. Inggih, inya harus kaya itu. Inggih, kada mau, amunnya kada hakun mamajuakan kampung itu kada sempurna imannya. Yalah, inggih. Jadi kita nih kembali lah. Nah, jadi jar Nabi napa? Aku cinta dengan bahasa Arab satu alasan karena aku orang Arab. Nah, yalah, inggih, karena aku orang Arab. Jadi kita cinta jua orang Arab tuh, khususnya napa, buhan juriatnya Rasulullah. Yalah, nah itu istilahnya orang Arab juriat Rasulullah tuh. Buhan habaib, buhan syarifah dan sebagainya itu adalah daripada orang Arab. Kenapa? Karena katurunan Rasulullah. Nah, inggih. Ya, ada orang Arab, ada orang Ajam. Orang Ajam tuh ya buhan kita nih. Nah, inggih. Nah, satu alasan. Kemudian yang kedua alasan jar Nabi kenapa aku cinta dengan bahasa Arab, inggih, yang kedua karena Al-Quran bahasa Arab. Nah, cuma itulah, Al-Quran bahasa Arab. Nah, jadi kita katuju jua. Dengan kita katuju artinya napa? Balajar. Katuju, katuju, mun kada mamiliki itu tamakan hati ngarannya. Aku sayang, aku cinta, cuma kada tamiliki. Nah, misalnya tamakan hati, baik jangan disayangi itu. Lalu kita ini sayang, cinta lawan bahasa Arab, berarti kita ini harus belajar bahasa Arab. Nah, belajar bahasa Arab, berarti belajar bahasa Arab kayak misalnya kayak Al-Quran, berarti belajar tajwid. Nah, macam itu. Lah, inggih, kan Al-Quran itu inggih adalah salah satu daripada kalamullah yang bahasanya, kalaunya kita membaca Al-Quran seakan-akan kita itu berdialog dengan Allah Ta'ala, seakan-akan. Karena ini bacaan, jaka bahasa kitanya ini perkataan Allah, kita membacanya seakan-akan kita itu bapandiran lawan Allah Ta'ala. Nah, dan bahwasanya tiap-tiap bacaan kita itu kaina di akhirat manolong lawan nang membacanya. Nah, itu pang dah. Nah, cuma tadi catatan bacaan nang bagus, catatan bacaan nang bujur. Bujur menurut diri sendiri lah, menurut tajwid. Nah, nya kita ni asa bujur tarus ya. Apalagi saurangan membaca. Aku jar mun saurangan Yasin tu satangah jam tu dua kali bulik, dua kali bulik tuntung haja. Inggih, baya lawan pian ni haja jar nang sakali bulik gin kada tuntung satangah jam. Nyata ai, lah ini asa bujur. Nah, yalah, inggih. Jadi kita aja bujur menurut nang dasar balajar. Nah, lain urang sudah balajar, maraha sudah balajar tatap haja lagi kada baik bacaan, tatap haja lagi kita salah bacaan ngaran, misalnya kada barataan pang urang pandapatan. Cuma sudah balajar, maraha itu udah ada keringanan. Yang penting balajar. Nah, inggih, balajar, balajar pulang lawan siapa? Lawan nang bisa pulang. Nah, pulang, inya bisa jua balajar sama nang malajari kada bisa jua. Misalnya tah, lah inggih. Jadi balajar nang bisa, banyak haja nang bisa mangaji lah balajar. Nah, inggih. Yang penting kadada bahasanya, apalagi apa jaka bahasa kita wahini, apa jar urang tu, kada sampat lagi jar. Nah, inggih ya lah, inggih, habis sudah waktunya balajar, tuha pang sudah, kadada lah, inya kadada nang habis waktu balajar itu kecuali mati. Nah, lah inggih, paling lagi balajarnya kawa rancak kah, kada kah, kaya itu haja. Nah, inggih, satu mata lawas kah, yang penting balajar ada. Nah, macam itu. Nah, inggih, sudah. Jadi kembali, bahwasanya jar Nabi yang kedua alasan aku cinta dengan bahasa Arab tadi karena Al-Quran itu bahasa Arab lah. Nah, inggih. Jadi kembalilah. Nah, ya lah, inggih, kita supaya lebih mahatiakan Al-Quran lah. Karena hukum membaca Al-Quran itu hukumnya adalah sunat. Sunat dah. Cuma di ketika membaca Al-Quran hukumnya wajib bertajwid, wajib bujur. Nah, kaya itu lah. Nah, inggih. Cuma tadi kembali jangan kaina aku jar takutan makanya aku kulir membaca Al-Quran. Kenapa takutan kalau tasalah? Jauh pahala malah dosa. Nah, lalu kita membaca Al-Quran lalu kada belajar. Nah, sabujurannya kita itu setiap hari membaca Al-Quran paling kada di waktu sembahyang. Nah, berarti membaca Al-Quran jua berarti inggih, berarti kada lapas lawan mambalajar berarti. Nah, kaya itu kalau bang kita nih handak menghindari dosa lalu kulir belajar, jadi kawa haja kada membaca Al-Quran dalam hati, padahal paling kurang lima kali sehari kita sembahyang baca Al-Quran. Nah, di mana Al-Quran? Al-Fatihah Al-Quran. Balum lagi basurah-surahan Quran pulang tah. Nah, jadi sama dengannya aja balajar, ti balajar, balajar. Kamana kah nang taparak? Kalau alasannya jauh jar aku balajar, cari nang parak. Inggih, alasannya anum, cari nang tuha. Tu jangan jua nang tutulian pulang, kada mendangar pulang. Ya leh, kada mendangar pulang lawan nang bujur salahnya. Nah, inggih. Nah, indah jauh tadi bamuda nang parak cari nyaman banar. Inggih, indah lalakian bibinian cari. Nah, nyaman haja. Ya leh, inggih. Kan kaya itu nah, jangan jadi alasan gitu. Nah, inggih yang penting balajar barang ya. Inggih maulang kaji, mun sudah bisa maulang kaji ngarannya. Nah, itu Al-Quran. Jadi jar Nabi alasan yang kedua aku cinta dengan bahasa Arab adalah Al-Quran itu bahasa Arab. Nah, itu alasan yang kedua. Kemudian alasan yang ketiga ujar Nabi aku cinta dengan bahasa Arab karena bahwasanya di akhirat bahkan di dalam surga itu menggunakan bahasa Arab. Nah, bahasa Arab kaina kita di surga aina barataan, amin. Barataan lah inggih. Bapang napa kaina kayapa dibisaakan Allah, dimahirakan Allah bahasa Arab. Jadi bahasa Arab barataan kaina. Oh, raminya lah. Nah, ini kada tapakai lagi bahasa Banjar kita, kada tapakai lagi. Bahasa Binuang kada ada lagi. Kalau pang inggih, oh ikam di sini jua lah, kada ada lagi kita. Nah, inggih bahasa Arab barataan tu dalam surga tu di akhirat tu bahasa Arab kaina. Nah, dibisaakan Allah kaina. Nang kaya mulai dalam kubur jua eh. Nang man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma imam, itu pertanyaan Mungkar Nangkir. Kan bahasa Arab, mau pang kita menjawabnya Allah Tuhanku, kada Allahu Rabbi jua eh. Nah, gitu kan bisa bahasa Arab dan paham kaina. Nah, inggih bisa dan paham kaina. Nah, inggih. Nah, jadi itu tiga alasan lah nah kisah bahasanya kita membahas Al-Quran tadi karena Nabi itu cinta banar lawan Al-Quran karena bahasa Arab. Cinta Nabi banar lawan bahasa Arab karena alasannya tiga macam tadi. Nah, inggih. Nah, jadi kembali. Nah, jadi walaupun kalamullah Al-Quran ngarannya bahuruf ba, ayat dan sebagainya, cuma itu pun mustahil Tuhan seperti nang ada tadi. Nah, seperti nang ada hurufnya mustahil. Itu cuma kenapa? Karena Rasulullah urang Arab, Jibrilnya menyampaikan lawan Arab bahasa Arab jadinya. Nah, inggih. Kalau kalamullah nang sabujurannya, wallahu a'lam, Tuhan aja nang tahu. Nah, tinggal situ lah. Nah, inggih. Nah, udah. Maka mustahil bersamaan Allah Ta'ala bagi yang baharu. Nah, mustahil bersamaan lawan makhluk nih lah. Nah, mustahil. Nah, inggih. Jadi kada kada diumpama-umpamakan lah, lain Rasulullah. Nah, amun Rasulullah inggih itu disuruh diumpama-umpamaakan. Inggih, bahkan bulih Rasulullah itu kadang-kadang diumpamakan paguruan lah. Inggih, kan ada sifat Rasulullah itu ada haja. Inggih, nang misalnya napa, hidungnya mancung, muntungnya kaya mim, mila inggih kaningnya kaya nun. Ya lah, ada aja apa ngarannya kulitnya inggih putih kamirah-mirahan. Ya lah, kan ada haja kawa dibayang-bayangakan. Nah, nang nyaman tu bayangan paguruan pang nyaman. Ya lah, nyaman itu pang langsung kan bagus aja jua. Nah, inggih bagus aja. Inggih, kenapa nyangka jalan paguruan jua tahu di Rasulullah ta. Nah, inggih bahkan kadang-kadang inggih riwayatnya inggih orang-orang nang bertemu dengan Rasulullah itu inggih rupanya beda-beda. Napa jadi beda-beda? Tergantung cintanya pembimbingnya siapa. Nah, kalau gurunya si A nampak kaya si A. Lah, inggih. Ada salah satu guru kita kisah, inggih. Nah, di waktu Abah Guru Sakumpul masih hidup. Nah, inggih, itu banyak banar Rasulullah itu nang manamui guru-guru, wali-wali lah, inggih. Itu barupa Abah Guru Sakumpul. Nah, kaya itu dah lah. Waktu guru hidup. Nah, itulah. Jadi macam-macam lah, tergantung nang membawa cintanya Rasulullah siapa. Nah, inya kaina kaya itu. Di mimpi itu bisa kena aku Rasulullah, padahal rupa paguruan, cuma mengaku Rasulullah. Iya. Atau jar orang itu nah Rasulullah. Urang madahakan iya jua, sama haja. Macam itu pian lah. Kada nang rupanya beda-beda, pang mananding. Ikam sama apa jar Rasulullah jar, aku jar rupa si anu, ikam pang sama haja lain. Kada mungkin, pasti sama. Pasti bujur. Nah, inya syaitan, iblis itu kada pernah kawa dan kada kuasa untuk menyerupai Rasulullah. Makanya, inggih, hampian atau kita kan manamui ada misalnya orang nang mangaku hibat, cuma menyalahi syariat, berarti sasat kada? Sasat. Seandai-andainya ada, mulai baharian ada hudah. Jarnya ikam handak melihat siapa? Inggih, handak melihat Nabi Isa kah? Handak melihat Nabi Khidir kah? Handak melihat wali si A kah? Handak melihat si Saman kah? Handak melihat nih, kawa kulihatakan. Oh, hibat berarti. Inggih, kawa kudatangakan. Ikam handak karamat nang kaya apa? Handak karamat bahilang kah? Handak karamat nang apa? Sarabanya aku kawa manggawi, padahal urangnya sasat. Tuh ngalih sadikit kita mun kurang iman, sadikit ngalih tuh. Tuh ngalih sadikit itu jawabannya. Munnya kita kurang iman, wih, bujur lah, hibatnya pian lah. Ada si Saman di higa pian. Mau ada si Abdul Qadir Jilani di higa pian. Mau ada Datu Kalampayan di higa pian. Misalnya tuh, saking hibatnya tuh. Cuma nyata sasatnya, kada sumbahyang misalnya kaya itu ha. Lah, nyata sasat cuma karamatnya hibat. Sabuting haja jawaban pertanyaannya, datangakan Rasulullah. Pasti kada kawa. Nah, munnya bujur, inggih bujur, munnya bujur, tapi nyata kada bujur dah, nyata kada kawa. Seandainya bujur, kawa inya datang Rasulullah, berarti bujur. Amun kada kawa, dasar kada bujur. Nah, itu nya Rasulullah haja nang kada kawa di apa bahasa kitanya, di apa, nang apa, nang manyarupai nih, jinnya kah, syaitannya kah, iblisnya, kada kawa dan kada kuasa. Inggih, kada dikuasaakan, kalau punya handak kada kawa tuh pang. Nah, itu sahitung sapa satu Rasulullah haja nang kada kawa. Jadi itu aja jawabannya. Seandainya saking hibatnya tuh pian, inggih, orang-orang nang sasat nih hibat pian, dilanjur Allah ini hibat. Banyak pian nang macam itu. Jadi kita nih hati-hati lah. Kita ini jahil. Amun jahil nih kita nih maumpati nang banyak urang haja. Jangan mencari paguruan, inggih, nang kontroversi. Takunakan dahulu. Aku ja handak baguru ka anu situ nah, jauh banar. Arah ka hilir misalnya, ka mana kah? Batakun dulu guru nang ada. Inggih, jakanya bujur guru nang ada ni ka situ jua inya mangaji. Kaya itu. Kada sarana ikam, aku badahulu jar gurunya jakanya bujur. Misalnya tah. Nah, jadi batakun lawan guru di kampung, guru, bujur lah guru ka situ handak mangaji nah. Bagus kaya itu. Jar gurunya kada usah gin, kalau itu ada nang madahakan bagus, ada nang kada, ada kontroversi, atau kada usah, nang nyata-nyata haja gin. Nah, banyaknya nang nyata-nyata. Nah, ya leh, misalnya tah, kada usah jauh-jauh, ya lah, ayo jauh cuma nang nyata. Inggih, nang nyata wali, ya lah. Inggih, bisa kami batakun, bahari batakun lawan ayah guru Jarkasi, batakun, guru, bulihlah mangaji ka anu. Nah, inggih. Jadi Martapura sidin, jadi tahu. Bulihlah mangaji ka anu, jar guru ayah Jarkasi. Kada usah gin. Baik ka Kampung Malayu, guru Munawar nyata walinya. Ujar sidin. Eta. Nah, lah. Jadi sudah, kada jadi, kada jadi han batakun dahulu. Nah, nang tahu mana wali jar ditakun ini, mana tahu pulang. Kan batakunnya bagus kaya itu pian, jangan umpatan kambing tumbur. Takuni urang kampung situ dah pada mangajinya kadada. Kan saurang mangaji. Misalnya tah, misalnya ada pang tapinya. Nah, itu. Jadi hati-hati pian. Hati-hati. Nah, sudah lah. Nah, jadi mustahil lah. Inggih, apa Tuhan diumpamakan. Cuman ya Rasulullah kada apa-apa pian. Apalagi asyraqal kan sunat banar apa, jaka bahasa Indonesia itu sunat bujur. Inggih, diada-adaakan Rasulullah. Apalagi asyraqal. Nah, badirian nya Nabi salam, umpamakan kaya apa kabayangannya? Diada-adakan, dihadir-hadirakan dah. Nah, kan gitu adabnya, adabnya. Rasulullah pian sakandak kada apa-apa. Nah, inggih sudahlah. Nah, inggih. Jadi kita apa, yakin Tuhan itu bersalahan bagi yang baharu, bagi makhluknya, dan mustahil bersamaan bagi nang baharu tadi. Nah, inggih. Itu sifat kita nang sama-sama tuh. Manyarupai itu kita. Ya lah. Inggih, cuma kita ini manyarupai, manyamai nang bagus, bagus banar am lah. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Nah, munnya kita nih, kita nih kada salih, kita nih kada wali, kita nih kada alim, cuma manyarupai urang salih, urang alim, urang wali, nah itu disuruh am. Nah, lah inggih munnya kita nih kawa sarupa. Sarupa di mananya aja, barang haja sarupa di pakaiannya kah. Inggih, banyak kawa ti sarupa di wiritannya kah, sadikit barang sarupanya, sarupa di mana, di hujung kuku, nah ada sarupanya, kada sabarataan pang. Amalannya sahujung kuku tadi. Nah, itu nah nang sarupa aja kada apa-apa. Nah, yang penting kita manyarupai urang bagus, urang bagus itu disarupai kena takumpul kita. Takumpul. Nah, ujar Ibnu Taimiyah, nah ulun catat napa? Annal musyabahata fil umuri zahirah turisu tanasuban wa tasyabuhan fil akhlaqi wal a'mal. Ujar Ibnu Taimiyah. Ujar beliau bahwasanya manyarupai pada perkara yang zahir itu mewarisi akan sarupa pada perkara akhlak dan amal. Nah, jadi kita menyerupai nang zahir nih. Bahasa kitanya, misalnya guru kita inggih katuju, misalnya katuju pakaiannya ini, misalnya katuju apa dan sebagainya, kita turuti, inggih itu kaina mawarisi akhlak lah, kita kawa jua manuruti kaina. Inggih amal ibadah sadikit-sadikit manuruti jua. Yang penting ada dituruti nang zahir-zahirnya, ya turuti dahulu. Nah, nampak-nampaknya dahulu katuruti. Nah, inggih insya Allah kaina bakambang inya malahirakan napa kaina kawa manuruti akhlak, kawa manuruti jua kaina, inggih gawian kawa manuruti jua kaina, inggih wiritan kawa manuruti, yang penting ada dituruti dahulu. Han, kaitu lah, jadi turuti. Barang ai sadikit banyaknya turuti. Nah, itu bagus tuh. Nah, cuma jangan sampai tabalik manuruti nang kada bagus, naudzubillah. Nah, inggih. Nah, walihada, nah, ujar Imam Ibn Taimiyah, walihada tuhinu an musyabahatil kuffar. Dan karena itulah kami menegah daripada manyarupai urang kafir. Nah, kita manuruti urang kafir nih, padahal babaya-baya itu ha manuruti. Misalnya, inggih, baya misalnya napa, tahun baru ha, satahun sakali haja jua manurutinya. Misalnya, ya leh, kan itu adat lain urang Islam lain. Adat urang Islam kadada batitiupan tarumpit, kadada. Ya lah, inggih balaladuman tangah malam kadada. Jadi lalu ja kita kada papa jua kalu baya maumpati satahun sakali ha. Baya sadikit tuha, nang sadikit nang zahir itu teh, ujar Ibnu Taimiyah, bisa malahirakan kaina mawarisi maumpati akhlaknya, maumpati gawiannya kaina. Nah, itu. Kada marasa pang damini, cuma kaina sadikit demi sadikit pakaiannya lah taumpati jua. Adatnya lah taumpati jua, gawiannya lah taumpati jua. Ham, napang tadi maumpati nang halus tadi pang sudah. Nah, jadi itu, jadi munnya kawa jangan banar. Amun Nabi itu indah banar, amun gawian itu sama urang kafir indah banar. Inggih. Inggih, indah banar. Jar nang jar kita semalam, ketika ada sumbahyang diparintah, lalu Rasulullah lawan sahabat barunding, kayapa am caranya nih, inggih, supaya kita nih tahu waktu sumbahyang hampai. Ujar sahabat nih, coba pang kita Rasulullah banyala api aja nah, nyalakan api misalnya di gunung, di atas gunung. Itu kan tanda daripada masuk sumbahyang. Inggih, jar Nabi, jangan. Itu kaya penyembah api, Majusi itu. Jangan. Han, ja, jangan, jar Nabi. Han, kan indah banar Nabi itu. Inggih, pakaiannya kah, gawian ibadahnya kah indah banar. Inggih, Nabi ketika di Madinah, inggih, pas takana Asyura, 10 Muharram. Ini dilihat oleh Nabi urang Madinah nih nang balum Islamnya nih, buhan Yahudinya nih. Puasaan jua, napa jar puasa ikam? Ujar urang Yahudi Madinah, balum Islam lagi jua. Kami syukur banar. Napa syukurnya? Pada hari 10 Muharram inilah jua, jaka bahasa kitanya, tepatnya Nabi kami Musa salamat dari kejaran Fir'aun. Han, lalu kami puasa saking senangnya. Ujar Nabi, berarti tak sama ngarannya kita puasanya. Jangan, jar Nabi, kita sambilannya puasa jua. Nah, supaya jangan sama. Han, makanya 9, 10 jadinya. Ada Tasu'a, ada Asyura. Apa alasannya? Nabi itu indah banar amun sama lawan gawian urang kafir. Han, indah banar tak. Lah, ini jangan gitu, jangan lah pakaiannya, jangan lah adatnya, jangan lah kalakuannya, jangan nih kalakuan lah. Inggih urang Islam, cuma nang dituruti urang kafir. Han, lah banyak banar marasa kada marasa taturuti sudah sakalinya. Inggih. Nah, itu tadi apa ngaran maanggap inting baya nang sadikit tuha ujar. Padahal mawarisi kena. Nah, lah jadi anak kita jaga lah. Nah, jaga inggih. Kenapa garang? Karena kena man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Mun bagus nang dituruti, takumpul nang bagus. Mun nang kada bagus pang dituruti, naudzubillah. Naudzubillah. Lah, nah, naudzubillah. Nah, sudah. Nah, dalilnya firman Allah Subhanahu wa taala, "Laisa kamitslihi syai'un," artinya tiada seumpama Allah taala itu dengan sesuatu. Nah, inggih. Maka patut bagi mukmin mu'taqid. Nah, maka amalannya napa ujar sidin bahwa ia banyak memberi tasbih pada Allah taala jua adanya. Nah, ucapan subhanallah. Nah, itu tasbih itu subhanallah atau subhanallah bihamdih. Iya jua, yang penting ada kata-kata subhananya. Tasbih ngarannya. Nah, memperbanyak kata tasbih. Nah, misalnya ada jar Rasulullah napa? Inna ahabbul kalami ilallahi subhanallahi wa bihamdih. Nah, yang sepaling dicinta oleh Allah perkataan adalah perkataan subhanallahi wa bihamdih. Nah, inggih. Man qala subhanallah bihamdih fi yaumin mi'ata marratin ghufirat lahu dzunubuhu wa in kanat mislu zabadil bahri. Nah, barang siapa mengata subhanallah bihamdih, di antara hadisnya Rasulullah nih, 100 kali, inggih tiap hari, maka diampuni Allah Ta'ala dosanya sekalipun sebanyak buih di lautan. Nah, inggih. Subhanallah bihamdih dibaca 100 kali sehari. Nah, mudahan kawa maamalakan lah. Nah, inggih kita nang banyak dosa nih ya. Mun kada banyak dosa ti ayo kada sebab amalan jin. Inggih nang nyata banyak dosa ini kita nih dahulu. Ulun pribadi nyata dahulu. Bah, banyak yang mencari amalan nang penghapus dosa dulunya di situ pian. Kita mencari itu dulu amalan tuh nang penghapus dosa, makanya kita beramal beribadah tuh pasti mulainya istighfar. Kenapa garang? Handak baca maulid astagfirullahaladzim li. Inggih, apapun. Handak baca dalailul khairat astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, istighfar terus. Kenapa garang? Karena kita ini handak beribadah, handak menjalani kepada Allah itu barasih hati itu dahulu. Itu dahulu. Nah, inggih kenapa garang? Karena ketika hati ini rigat, hati ini kotor lawan dosa, itulah penyebab daripada kita beribadah kulir. Penyebab di antara ibadah kita kada ikhlas. Nah, macam itu pang. Lah, nah inggih jadi kita bagus saja amalan tu istighfar, penghapus dosa. Bagus saja amalan tasbih, penghapus dosa. Inggih nang nyaman itu amalan duduk hadir majelis kebaikan, penghapus dosa jua nyaman lagi tak. Nyaman ya leh, inggih nyaman banar, inggih. Nah, jadi apa amalnya tasbih tadi. Nah, inggih. Jadi apa? Bagi orang mukmin mu'taqid, kata beliau, banyaknya memberi tasbih tadi pada Allah Subhanahu wa taala. Tasbih itu, kalau maknanya, kalau misalnya subhanallah, maknanya itu maha suci, maha suci Allah. Nah, ini hubungannya tasbih dengan sifat Allah mukhalafatu lil hawadis. Kan ketika kita mengaca tasbih itu kan maha suci Allah, artinya Tuhan kada macam itu. Nah, itu. Tuhan kada seperti itu, makanya bagus kita nih apabila ada melihat sesuatu nang ganjil, nang aneh, nang antik, nang hebat, apa aja kita subhanallah. Nah, subhanallah. Kalau pemahamannya apa di hati itu, Tuhan tuh kada kayak itu, hebat lagi Tuhan. Nah, inggih, orang baca pembacaannya bagus, subhanallah. Cuma Tuhan kenapa jadi subhanallah? Seharusnya tuh kontak di hati. Artinya Tuhan lebih baik daripada itu. Nah, kayak itu kan subhanallah terus. Nah, ya lah inggih maha suci Allah. Kada macam itu kalau bang, tuh bagus Tuhan, nang Tuhan tuh berarti kayak itu jua lah bagus kayak itu kada. Tuhan lebih bagus lagi. Makanya Tuhan kada kawa disamakan. Makanya subhanallah. Nah, itu. Bahasa kitanya pengamalannya nyata. Nah, pengamalan di hati memang macam kita harus kada harus apa, kada boleh kita menyama-nyamakan Allah, inggih, karena mustahil Allah Ta'ala itu bersamaan dengan makhluknya. Amalannya napa? Banyak-banyak membaca tasbih, misalnya subhanallahi wa bihamdih. Nah, wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya barataan, insyaallah. Yang akan datang sifat yang kelima, qiyamuhu ta'ala binafsih. Wallahu a'lam.